Sur cette vidéo, nous allons remplacer un écran d'un iPhone 15 Plus d'un abonné. Déjà un grand merci à lui pour sa confiance. N'oublie pas, je répare ton téléphone partout en France. En moins de 4 jours ouvrés, tu reçois ton téléphone réparé. Et ça, c'est juste incroyable. Je compte sur toi pour liker, partager, commenter et surtout, n'oublie pas de t'abonner. À ton avis, quel est le temps exact que j'ai mis pour remplacer cet écran? Celui qui trouve le temps exact, je lui offre un iPhone 11. J'attends ta réponse en commentaire.